Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театр рахызт национ театрты фестивальмӕ ӕвзӕрстыты финалмӕ. Бацархайдтой дзы спектакль «Ричард ӕртыккӕгӕмимӕ». Сӕвӕрдтой йӕ Уильям Шекспиры зындгонд трагедимӕ гӕсгӕ. Йӕ режиссер Уалыты Гиви фестивалы экспертон къамисы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ спектакль бахастой хуыздӕр спектакльты хыгъдмӕ. Ӕдӕппӕтӕй та ӕркастысты Уӕрӕсейы фӕндзай цыппар театры спектакльтӕм. Фестивалы сӕйраг домӕн уыд спектакль мадӕлон ӕвзагыл равдисын. Ныридӕгӕн артисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фестивальмӕ. Ацӕудзӕн ацы мӕйы кӕрон Цӕцӕны республикӕйы. Зӕрдыл нырнӕу кӕндзыстӕм. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театр йӕ ног сезон байгом кодта спектакль «Ричард ӕртыккӕгӕмӕй». Пьесӕйыл кусын райдыдтой 2010 азы. Премьерӕ фӕкъуылымпы коронавирусы аххосӕй. Сӕйраг сурӕт раргом кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Алан. Спектакль ацыд санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Спектакль агъоммӕ актертӕ ӕмӕ театрдзаутӕ минутӕдзӕмӕй алӕудысты Уӕрӕсейы сгуыхт артист Бытъӕты Роберты номыл. Уый дӕр спектаклы архайдта, къордимӕ иумӕ ӕнхъӕлмӕ касти премьерӕмӕ. Къамис уыди тынг лыстӕг равзӕрста, сӕ курдиӕттӕ чи балӕвӕрдта, уыцы фестивалы архайынмӕ уыдонмӕ. Фӕлӕ спектакль сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мах сын ӕй рагацау арвыстам, систам ӕй ӕмӕ йын тӕлмацимӕ уырыссаг ӕвзагмӕ ӕмӕ йын скодтой хорз аргъ. Уымӕ гӕсгӕ дарддӕр нӕхи ноджы хъазуатондӕрӕй цӕттӕ кӕнӕм Цӕцӕнмӕ. Нудӕсӕм ӕвдисдзыстӕм мах уым нӕ спектакль изӕры ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, къамисы зӕрдӕ ма кӕй фӕцӕудзӕни, хорз аргъ ын кӕй скӕндзысты театрдзаутӕ дӕр уым.